بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай сурат хьалхара элпаш дешарехь а, сурат ХӀуд тӀекхаьчча вай дӀадахана долчу урокехь дешна долу сурат Юнус тӀехь санна а, кхузахь хьалха а кхо элп ду. ХӀара а сурат Юнус тӀехь ма-дешшара а доьшур ду вай. Кхузахь алиф ду, лам ду, ра ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. Иштта а Юнус тӀехь санна вай ма-дешшара а доьшур ду иза. Алиф ша ма-дарра ду, лам бохучуьнга мад лазим, хьарфи мухаффаф а, аз узуш дешара а лазим, ваджиб долуш а, вусари са долуш аз узур ду кхузигахь, элпан чохь. Юха ра, иза а мад тӀабиӀи ю. Иза ду цига лам бохуш, хьо соцчу мим сукун дина ду, цундела цу тӀехь ра деана цигахь а цхьа а гӀун ца яро, ташдид ца дуьллу вай цигахь а, и гучудаккхар, иза шафави олу, цунна гучудаккхар ду цигахь. Сурат Юнус тӀехь иштта и доьшур ду вай иштта. Ткъа цул тӀаьхьа догӀу сурат Юсуф ду. Сурат Юсуф тӀехь иза ду шуна, иштта доьшу шуна. Сурат ХӀуд тӀехь санна иштта ду шуна кхузахь. Цхьатерра и кхо элп ду цигахь, цунах тера, цундела иза вай ца доьшу хӀинца. И важа аша Ӏамийчарна и санна дерг ду-кх иза. Юха цул тӀаьхьа догӀуш а сурату РаӀд ду, сурату РаӀд. Кхузигахь муха доьшур ду аьлча, кхузигахь хьажал, кхузигахь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. Аьлла, иштта доьшур ду. Кхузигахь а мим тӀекхаьчна. Алиф лам мим бохуш хьо суратул Бакъарат, Ала Ӏимран тӀехь муха дара, иштта ду, делахь кхин цхьа ра ду-кх цигахь тӀекхаьттина. Иштта иза, иштта даьстина доьшур ду вай иза. Цунах тера ду шуна иштта. Вуш ву вай хьуьлла хьалха дешна ду суратул Бакъарат тӀехь ма-аллара, цигахь санна ду, делахь ра ду-кх цигахь совнах. Хьадаьшча хьажал, иштта хуьлу шуна иза хьажал. Алиф, кхузахь алиф, лам, мим бохучу хьажал. Лам а меттигахь а, кхузигахь а сукун йиллина кхузигахь, амма бакъду тӀехьа мим дар бахьана долуш хӀара сукун дӀайолуш шуна. И сукун ца доьшу шуна вай. ТӀаккха алиф, лам бохучу а меттехь алиф ду, юкъахь вай хьалха ма-дийццара, юкъахь аз узуш элп ду, цундела ял хьарк барамехь узу деза. Мад лазим, хьарфи мусаккъал хир ду хӀара. Мусаккъал чӀагӀдина хӀунда хир ду хьуна аьлча, ши мим деана, уллохь ши мим деана, ши мим сукун дина хьала цхьаъ долуш, тӀехьа кхин цхьа мим дагӀахь, вай хьалхарниг дӀа а доккхий, аса тӀехьачун чу ташдид йо вай. ГӀунна яьлла вай тӀаккха. Лам аьлла мел чу гӀунна яьлла веза, юха мим аьлла ял хьарк барамехь узу деза. Кхузигахь а юкъахь я деана гой шуна, аз узуш элп деана, цундела вай иза ял хьарк барамехь узу деза. Кхузахь дерг мад лазим хьарфи мухаффаф ду кхузахь а, дайдина аз узуш дешар, аз ца узуш, ца долуш аз узур ду иза, ял хьарк барамехь. Делахь дайдина ду, хӀунда аьлча аса мим тӀехь сукун долу, цигахь ташдид дац, тӀехьа ташдид ца йо вай. Кхузахь иза шафави ю вай. Сукун, кхузахь ра ду, цундела а, кхузахь ташдид ца йо дела, иза а хьарфи мухаффаф хуьлу. Юха ра, хьадаьшча иштта долу кхара, ХӀуд цигахь санна иштта ра олий доьшу, там до вай, ра там деш ду фатхьа тӀехь хилча. Юха ши хьарк барамехь доьшу, мад тӀабиӀи ю иза, ра аьлла. Иштта хьал ду, АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.